Japan gets zero energy factory. 日本でエネルギー消費量実質ゼロの工場が実現。まずはニュースのリードです。冒頭に来るリードにはニュースのエッセンスが凝縮されています。A Japanese information and communications technology company has fully started operating their so-called smart factory. 今度はトムさんに読んでもらいましょう。A Japanese information and communications technology company has fully started operating their so-called smart factory. A Japanese information and communications technology company 日本の情報通信技術企業が has fully started 本格的に開始しました。Operating their so-called smart factory いわゆるスマート工場を稼働することを。Smart factory とはこの場合、建物で使うエネルギーの消費量を実質的にゼロに抑えた工場のことです。There are so many smart things these days. Smart factories, smart TVs, smart speakers, and smart cities are just a few examples. そうですね。smart の基本的な意味は賢いです。ではニュース全体を通して聞いてみましょう。内容を把握するための質問をしますので、答えを探しながらニュースを聞いてくださいね。What helps keep the factory running? What helps keep the factory running? 工場の稼働を続ける助けとなるものは何でしょうか？ Keep running 稼働し続けるに注意して聞き取ってください。A Japanese information and communications technology company has fully started operating their so-called smart factory. It takes advantage of the latest digital technology, along with consuming zero electricity. Oki Electric Industry displayed the facility north of Tokyo to the media on Wednesday. It has a floor space of over 18,000 square meters. That makes it Japan's first large-size plant certified as a net-zero energy building. Solar panels on the roof help keep the factory running. Energy-saving features make sure the power isn't wasted. It includes a system that automatically adjusts lighting and air conditioning based on operations. There are also advanced technologies to efficiently run the factory. Projection mapping shows workers how to assemble parts. An AI imaging system analyzes if they are following the best procedures. The facility produces telephones and wireless communications equipment, among other products. 工場の稼働を続ける助けとなるものは何でしょうか？答えを探しながらニュースの前半を確認していきましょう。It takes advantage of the latest digital technology along with consuming zero electricity. It takes advantage of それ、つまりスマート工場は活用します。The latest digital technology 最新のデジタル技術を along with consuming zero electricity 消費電力ゼロに加えて consume zero electricity は直訳するとゼロの電気を消費するです。エネルギーの消費量が実質ゼロという意味なので consuming zero electricityは消費電力ゼロと訳しました。Oki Electric Industry displayed the facility north of Tokyo to the media on Wednesday. It has a floor space of over 18,000 square meters. Oki Electric Industry displayed. オキ電気工業は公開しました。The facility north of Tokyo. 東京の北にあるその施設を。To the media on Wednesday. 報道陣に対して水曜日に。It has a floor space of over 18,000 square meters. それは18,000平方メートルを超える床面積があります。この施設は東京の北に位置する埼玉県本庄市にあることから The facility north of Tokyo と表現しているんですね。That makes it Japan's first large-size plant certified as a net-zero energy building. That makes it Japan's first large-size plant. それだけの床面積があるので、施設は日本初の大型工場となります。Certified as a net-zero energy building. エネルギー消費が実質ゼロの建物として認定された。Net は
実質的なです。額面や名目でない、賞味のということもできます。温室効果ガス削減の話題でよく net zero という表現が出てきますが、これは排出量と吸収量が差し引きゼロである、つまり実質的にゼロであるという意味です。Solar panels on the roof help keep the factory running. Energy-saving features make sure the power isn't wasted. Solar panels on the roof 屋根に備え付けられた太陽光パネルは help keep the factory running 工場の稼働を続ける助けとなります。Energy-saving features make sure the power isn't wasted 各種の省エネ機能は確実に発電した電力が浪費されないようにします。ここに質問の答えがありましたね。That's right. The answer to the question is solar panels on the roof. 答えは屋根に備え付けられた太陽光パネルですね。It includes a system that automatically adjusts lighting and air conditioning based on operations. It includes それは備えています。A system that automatically adjusts lighting and air conditioning 照明と空調を自動的に調整するシステムを based on operations 稼働状況に基づいて。続いてニュースの後半です。内容を理解するための質問をしますので、答えを探しながら聞き取っていきましょう。What does the projection mapping show workers? What does the projection mapping show workers? プロジェクションマッピングは作業する人々に何を示すのでしょうか。There are also advanced technologies to efficiently run the factory. Projection mapping shows workers how to assemble parts. An AI imaging system analyzes if they are following the best procedures. The facility produces telephones and wireless communications equipment, among other products. プロジェクションマッピングは作業する人々に何を示すのでしょうか。答えを探しながら内容を確認していきましょう。There are also advanced technologies to efficiently run the factory. There are also advanced technologies. また先進的な技術もあります。To efficiently run the factory. 効率的に工場を操業するための。Projection mapping shows workers how to assemble parts. An AI imaging system analyzes if they are following the best procedures. Projection mapping shows workers. プロジェクションマッピングは作業する人々に示します。How to assemble parts. どのように部品を組み立てるかを。An AI imaging system analyzes. 人工知能を使った映像システムが分析します。If they are following the best procedures. 彼らが最善の手順に従っているかどうかを。Assemble は組み立てるで、工場のラインの組み立て作業によく使われる動詞です。ここに答えがありましたね。Yes, indeed. The answer is how to assemble parts. 答えはどのように部品を組み立てるかです。The facility produces telephones and wireless communications equipment, among other products. The facility produces その施設は製造します。Telephones and wireless communications equipment 電話機や無線通信機器を among other products 数ある製品の中でも特に。ではもう一度ニュースを通して聞いてみましょう。A Japanese information and communications technology company has fully started operating their so-called smart factory. It takes advantage of the latest digital technology, along with consuming zero electricity. Oki Electric Industry displayed the facility north of Tokyo to the media on Wednesday. It has a floor space of over 18,000 square meters. That makes it Japan's first large-size plant certified as a net zero energy building. Solar panels on the roof help keep the factory running. Energy-saving features make sure the power isn't wasted. It includes a system that automatically adjusts lighting and air conditioning based on operations. There are also advanced technologies to efficiently run the factory. Projection mapping shows workers how to assemble parts.
An AI imaging system analyzes if they are following the best procedures. The facility produces telephones and wireless communications equipment, among other products. Listening point. このコーナーではニュースを聞いて理解するために押さえておきたいリスニングのポイントをご紹介します。今回は消えるに気づくにはです。突然ですが紙とペンを用意してください。今からある文を書き取っていただきます。例文は2回流れます。ではどうぞ。There are also advanced technologies to efficiently run the factory. There are also advanced technologies to efficiently run the factory. いかがでしたか？次にトムさんがゆっくりと1単語ずつ読みますので、正しく書き取れたかどうか答え合わせをしてみましょう。There are also advanced technologies to efficiently run the factory. There are also advanced technologies to efficiently run the factory. 書き取りの鍵は advanced です。これまで何度か単語の最後の t は聞き取りづらいと紹介してきましたが、今回も advanced の t が聞き取れなかったのではないでしょうか。ここは there are の文で後に複数形の名詞が続きます。なので動詞、あるいは名詞の単数形 advance が来るのはおかしいですよね。There are に続く名詞は technologies なのでそれを修飾するため形容詞の advanced でなくてはなりません。このように音が明確に聞こえない場合、正確に聞き取るには文法の知識を利用します。文の骨組みがわかり、意味を理解するのに役立ちます。Today's Takeaway お持ち帰りポイントです。今回はコミュニケーションとコミュニケーションズの違いです。ニュースのリード文でコミュニケーションの複数形コミュニケーションズが出てきました。トムさんに読んでもらいましょう。A Japanese information and communications technology company has fully started operating their so-called smart factory. Information and Communications Technology は情報通信技術企業と訳されていましたね。この場合の Communications は通信手段といった意味です。電話、コンピューターなどの通信手段やラジオやテレビなどの報道機関という場合には複数形になることが一般的です。日本の総務省の正式名称が The Ministry of Internal Affairs and Communications というのも様々な通信を扱っているからなんですね。では、コミュニケーションと単数形の場合はどういう意味になるんでしょう？伝えることや伝達、意思疎通という意味になります。数えられないものの時ですね。コミュニケーションの使い方としてはこちらの方が多いですね。Communication is the key to a healthy relationship. コミュニケーションは健全な関係を築く鍵です。ですね。使い方の違いを覚えておきましょう。今回は日本でエネルギー消費量実質ゼロの工場が実現というニュースをご紹介しました。You know, I'd never really heard of net zero energy before, but it's such a cool concept. I really hope it catches on. If industry could use electricity more efficiently, the environmental benefits would be huge. そうですね。